uhlelele ntoni? For example, uhlelele ntoni? Ngathi ngenisiya pha. Mapipi. Uthi mapipi. Mapipi ntoni? Mapipi ntoni? Mapipi ntoni? Yo bibi. Thela sam. Dilithe soka sithwa uKhatebe. uKhatebe. uKhatebe nguye lo. Oh, uKhatebe. So uya cheat because uKhatebe usuka up. Go. Ubani? Oh, ubani? uKhatebe usuka up and ndiphuza and bamba. I-African Bank yam. uKhatebe usuka apha? Usuka apha uKhatebe usuzenza loss uxoka. Uyacheat. Babe andicheat man. Andicheat. Usuka phi? Jonga ndithi ngondinyuka apha. Ngoku ndinyuka apha babe. Didibana noKhatebe noSam bame pha egate. Sancokola ke into zethu sancokola. Edumane buziba uphi ndithi ndimshedlini suka apha kwakho. Ngoku kandipha babe. And then uthi vele uKhatebe masingene ngaphakathi uzawuthenga into ezimbalwana nje sithi qoqa. Dahlala pha. So, come dibanisi. So wena unga apha kwam usithi uyendlini uyokhoba something. Ulibele uyonqanwa pha uyoba inkamela undishiya apha ndedwa sibhanqa ndinsendoda. You foolish man. Lo Khatebe undixela ngayo uyandibamba apha endlini yami in my perimeter, in my house. Utheni? Wena ulibele uyonqanwa pha. Nonsense. Ima uthela uKhatebe? Unyinyeni uKhatebe. uKhatebe ubamba wena? Uyandibamba wandiphuza. Wena themba sam. Bamba. Yabona uKhatebe. Ima baba uthini man mamela. Yabona uKhatebe. Ingathandasi ngikhala kakhulu. Ngola abantu kwalokho suku it's fine. It's all right. Ngena phakathi isihlalo. Ima ukubamba kamandi. Kwanqu lento uthi xa mna ndiza attend uKhatebe wena uthi mandibamba. Mbolwa. Hamba. Keshe. Chongetayi. Shini. Dobe serious olwelo mna. Yeah. Love is blinding, yeah. Love is one eye. Cebe ngithenga ngaye ndiyamfuna. Foolish man. Awunembate ngozi ndamba uyabanda nembate ngozi ndambate awunembate ngozi ndambate awunembate utheni ngathi lo fotsa ngenzenye lo uzayo kanye andiboni. Ayibo onini uyandedlula kodwa ndimlo Msiyana jonga phondini sunixelela uba ndiyakudlula ndiyayazi manungu lo kaloku wena unecala elibonayo icala elingaboniyo so ke ngoku ndayicinga inoba wendiboni phondini umisela ntoni mani ulekaphi umaxhabhesu kangaka ze kucaca uba awuzubona nangamehlo kanye nangelitye liseleyo. Jonga msiyana. Xa undijongile msiyana. Yabona xa ujonge mna msiyana. Xa ujonge mna ndindoda msiyana. Ngamehlo wam omabini. Nam ndikubona ngawo omabini msiyana. Uyabona? Kodwa msiyana mandingaqheleki msiyana. Mandingaqheleki msiyana because linguKhatebe. Ngiqhela kakubi linguKhatebe. Hayi mani. Yabona linguKhatebe msiyana. Uba ngikhe ndayibamba msiyana. Ndayibamba ndingayeki. Kodwa ndayibamba ndingayeki msiyana. Ehla Luke sifundeni wenzeni uKhatebe? Wenze ntoni uKhatebe ngoku? Ngicakela njani into umuntu ukaye kubona ingathi ubona yesebhi. Afuthek manje mina nosike ngabina thoma ndiyothavenga lokho egqibeleni.
Aphambanele ukumo lukhanya. Yes. Yintsha yamura neroom yale ntwana uliya kodwa ayinamali le nto le. Imbacu ngoku seyidla ngomere. Yazi bhede kufanele ezilala mna ezi. Yabo goma bhede. Siqhambe isalapha. Yamphosa umere apha senginile. Muswa. Hey no inqibi nathi isilki. Yenza desperado le. Dan. Sezozela nje ngaba legame. Ngathi ndomatha bengathi ndiyo ngawo. Ufike yini? Izinyo liqhekekile ngathi nansi camera lens. Kodwa baye abantwana bobanye mama balelaka uzibhaqe solala water bed kanti test driver salala kule bed kaliya nomyela abazondenzana kaya maquza jolingo hawulane qoka mali mazimi ndedina apha anomnandi apha singayikhophi twins apha agoba nyana Yatonga Lucanio! Efutaka Manuela Mananiva! Follow Manuela Brown man! Come on, Beapa! You tell the Sally Kua Watini! Your coins and what Jesus was crucified for wanting to do that. But crucified for all the sins! Chin Lucanio, neck, I'll fun to a phone. Now send his point of one. I'm a John Lucanio! The fuck what you ever! Acho singela Lucanio wena ndiyo. Na yini bifuna ngemali sike. Acho Lucanio afuna matoto thoko belondo leyo anibone alongo. Ethi kindilele emzinami lele fuck man. Uyisamsiyana man. Ubuphi wena? Indisiya pha kuyo ithi yothekisa kuwena utywala. Uqinisekile uba inyani naleyo. Ndiqelelwa ngumuntu wami. Ndiqelelwa ngumuntu wami. Yabona msiyana kanjeka nje pha. Yimamani. Thothi mandime msiyana kukunake. Mamela lokusi sithina singamadoda yava. Izinto ke ngokuhlazi ngahambe kahle simelanga uba siqhwithane ngokungathi singamajanana sakhulayo. Hayi man. Awufunekanga kaloku siqhwithane man. Le nto ifuna ulungiswa isidoda. Uyava ke ngoku awunawo yolwapha. Kaloku ingqondo yendoda xa seyitye utywala uyava ke ngoku ayifunctioni kakuhle kanjele hamba ndethe izinto ndikuxelela zona ngoku wena unomsindo Sakuthenga mna msindo mfondini loba nomsindo nawo uqiniswe into endingayaziyo nendingafuni uba mawuyingene nantsi ibhiya thoba umsindo ungayolamla izinto uncilile nangomsindo Jonga ntangam siyana wena uzondinika ibhiya uthi mandithoba umsindo xa ndifika ndibona laa ntwana ndizawulwa njani umsindo wam uthezana uthi mandithoba umsindo le nto ndayiqaqabula njani le ntwana eyona nto ndiyifunayo kuwe yento bungabi saya pha uyokulamla izinto ngomsindo ngoba umsindo awunayo ingqondo hayi man uzakwenza izinto ungekho sezingqondweni uqhutywa ngumsindo yabona le izawuhlisa lo msindo uqinile umsindo wakho nje le izawuthomalalisa ina sela wehla umsindo sihambe sela man ntangam Ewethu ungumayili lapha. Khathele. Fuck man. Yes. Uqhelwa ngubani na bhuti? Man, sorry, stay and chokuni man. Ish. Xa ngathi ukuthi utsho kuba. Cimanga ulikhanya kaloku umliyana fonina not ifokuni man. Bra uthe wasijonga apha wabona ulukhanya, ubona ulukhanya. Ngiyayibona mina bayenza Hayi. Ungakulinga uqalise ke inyembezi obumenemene.
hayi vula Bengasontsho kuni sisimeri dani yakhe. Hayi. bungazusuka utsho ukuthi ngoku wadwa mina bungazutsho ukuthi Man, ngifundoni umlala foni. Awusemhle boy. Hayi abukeka ngoku. waqalisa nini inyembezi Abalule kanjani siyathe. Sorry ba. Ngicela ungasole ntsho kuni sisimeri kaloku. Kukho izaphuselana efana nolukhanyo kaloku sithe hamba. Ika. Yo, uyakho? Hayi yahlanga kodwa. Cut. Tangathanda ukucheba kwami fondini. Ayazi niyenza i-trimming yabo. Niyenza i-trimming ngokwami. Sorry man fondini imali kalona ngithanda nokukhanyo. suthi singukanye umosha Yeah, cela niyazi ne-one thing. Kangasonje ukuthi mangaqheleki ikuni. Noma ekuthiwa nginomsindo wamawaka. Icaphuka lukhanyo. Yazi lukhanyo. khama kutheni ngathi bulele ebhedini nami nje Yasoha. Hayi soze. No, soze. Apha siteri buza ne. Ngicela ningibuza. Apha ndiyayenza i-spring cleaning. The yellow room yawo ndisixelele ke namhlanje banzenza i-spring cleaning apha ndifake i-fresh na. So bendiklina sotha apha kobona i-full spring zami apha. Ndiyaklina sotha. bra uklina ibed Yeah? uklina ibed Yeah? suthi uklina ibed Ibhedi. Hayi kawuliya. ibed Hey, baby khathatha into obuzoyithatha sizohamba hayi sana ha. Hayi ndikalojonga mna ukuthi ibhedi yabo ka ufaka i-chest of drawers. Ibhedi funeka utshintshe ingubo efana ne-chest of drawers. So bengifuna utshintshe ingubo nje asoze ngilala ebhedini. Ndiyayiqolisela loo ndawo uba ke ndithethe krwada. Otherwise Masihambe baby. buya ngaye lo uzolala ebhedini yakho hayi yabona kwakho ibhedi wamsusa ndizanda lala ebhedini yakho Kawuhamba lo muntu apha. yaqela muso yazi bomnandi ne oliya ngoku babaleka ba bakhulile intwana bilikrwala ngoku uSpiderman ebomvu ngoku siyitshintsha apha ngoku ithi ngaqo Masimpika Muslim Evanas card first to me Anana Jona mnyathelo satana Tumeni nivu ye kanana Dlalela ferry yo satana Story time ubaselekile Jaskizo ubaplakile Suka mama ngokubuyile Malume uqumbele swekile Petrate buli uqumbile Umezo bashekishile Leta kapi Ukhazulile Khangela utano kebalekile Akumntu safula soso manchi Bhuti cela usandivulela please wethu bona sisiwami nawe hayi Ngiyabulisa umuntu uqala ongafika usawuthetha jonga sisi ne efuzo ufuna i-insurance osifaka insurance si right sinazo ziluthothwa phendlini efufuna amanzi avaliwe akho manzi efufuna ufuna phone asinambani cime umasipala kaRhulumente so ke please man ngicela utelefone yadika nini Bhuti khavulele gate manchi wabungixola into enintsi apha baby intana ndini baby yesisi uthena ukhoso baby no baby uhlala lapha ewe no baby ungxaki ungibhaby wami nje ingxaki ewe oh utheni ngathi ngiyakubona nje awuyinantsika yima awungulamntana uyithomana kaSimlo walapha mntana ndini intoni umhle what a beautiful girl but uphinde uthandane namaxhego mntanam yintoni theni nizenza le nto nje yazi abantwana bangoku ungayozifaka kumntu umbona uba ngafana nini na because sisikhexekhexe lo ngxaki uthetha ngayo into ngxaki usisikhexekhexe eso wethu utheni is everything okay back there at home wethu khaya kondiloqela khavulele gate baby mntana ndini baby fondini akho phephi wakho apha yandiva le nto uxelela ndithi akho phephi wakho Ndiyagodola kanjani wena uthetha ba? ngaye ungxaki wakho samngcwaba kudala okhange uyive so sorry man otherwise if ke mhlambi ke uyayiqonda uba mhlambi ufuna shoulder to cry on uzaza kum yandiva because ungxaki yafa loo nto leyo no andiyazi uba ngoku mhlawumbi 1290 underground ungxaki lo umfunayo ke wena sithetha ngesipoko ke ngoku but ungaza ke kum siyibonisana uba senza njani uyangena at your own risk khavulele gate andizivula le gate loo mntu uthetha ngaye wafa
andizivula yona igate le so ndikuphake iminutes ucinge ke ngam you take me or leave me take it or leave it ngizawungena phakathi ka ucingile uzaphinda undibize Yo anadikwa. Yes sis. Njengoba ngingxaki uphi ngazovula apha. Ifoni yami khona. Intoni khafule lo mnyango manje? akacinge Khafule lo mnyango manje ndiyagodola. akacinge le Khafule apha abantu acela torho. jonga sisi wami le ngaske uyazi ba kandithetha Yini nawe mntu wam? nansi ngathi isiporho ayifandini Wenzeka ntoni? ufukile madoda isiporho Wenzeka ntoni? hayi ngaki ifandini Ekwathini? neba yayibizi Baby, uyintoni wama ngaphandle? Baby ndiyaphela indaka le. Ndithi mandivulela apho uthi ubhubhile wena. Ndiphuphe ntoni nantsika? Ekwathini kavulela gate man. Utixile apho lo. Uthi oko le ndiwe siyagodola nogodola. Eyi, le ntwana le ayivama le ntwana. Yile ntwana le itshomi kajongijongi. Indidike finish le ntwana bendigqiba iqhwaba apha entsukwini. Andiyazi ndifuna ntoni man le ntwana. Yakwathini? Ndidikwe bethu nanti. Xa mandisagodola ndidiniwe kule ndawo ndikuyo Yazi le ntwana le sithandwa sam noba iyaphambana noba kwenzeka ntoni. Yakwathini? Rhatebe!